Sarupa sahitna tong dohot hita on, adong jo and ju, jogal dohot jugul. Na jogal jugul muse. Tangkang, otik. Jekjek. Jungking. Jungkat. Isi ma sude. Alai olo do iba sipata, salelean roha. Hape gabe imana so marroha. Gabe iba sigodang roha. Ayo. Asa mambuat roha do amang pandita tu angka sintua. Gabe pandita ma sigodang roha. Sintua hurang roha. Hape daong. Molo dung mambuat roha, artinya itu masih antusan roha. Asa tiur roha. Bereng hamu. Molo ndang beres roha ni halak, holan mardandi amanta i, ndang mangan be. Berarti marsahit, kan? Ima. Holan mardandi hamu, ilean pe on, ndang i au i. Ilean on, allangi. Bah, beda uel on. Pasti nggak beres tubuhnya kalau hatinya nggak beres. Makanya hati dulu. Roha do parjolo. Asa gabe halak na marroha, unang mardua roha, unang sigodang roha, unang marroha-roha, unang mangarohai. I do da. Alai na marroha, yang bijak. Kita ingat peristiwa Babel. Ketika Tuhan mengacaukan bahasa manusia, mereka membangun menara, tidak jadi. Buat tongkok inna, ibuan api. Buat simin inna, ibuan labang. Dung i ndang masiantusan be, ujungna gabe masiantuhan. Jadi songon i, asal so masiantusan ma, pintor masiantuhan. Ndang masiantuhan di pambahenan, masiantuhan di hata. Berjalan bersama. Nga ingin jolma on, ingin jalan sendiri, pergi sendiri, pulang sendiri, makan sendiri, tidur sendiri, mampus sendiri. Padahal manusia adalah manusia yang hidup secara harus membutuhkan orang lain, makhluk sosial. Dibereng hamu, nga godang jolma ndang tarantoan nuaeng, alana ingin jalan sendiri do. Unang antoi au. Unang urus-urus aku. Hape molo so tarantoan jolma, songon hata ni ende i nama i. Unang, unang antoi be au. Na laho pidong. Manang ise na so boi antoan na boha nama i. Bah, hamu mandok antong. Jadi manang ise na so boi tarantoan be, manganto-anto ho inna, so holan manganto-anto ho. Padahal dia mengajak supaya bisa ingin berjalan bersama. Rap hita inna. Ai, au so pikir-pikiri songon on. Tingki dakdanak, ketika kita anak-anak kita belajar berjalan. Setelah kita remaja dan na so bulung, holan na mardalani. Kan i do, Pak? Na las rohana mardalani tu san, mardalani tu son. Setelah berkeluarga, maol rap mardalan. Ndang olo amanta dohot inanta rap mardalan. Eta rap mardalan hita inna, ah, kira capek, ah. Olo, olo, rohangku tu inna, ya, gini, gini, boh, gini. Apa guyang? Itu rap hita inna, ndang olo. Itu pula saya rap, nilai inna. Ai, asa ma ida rap mardalan. Bereng hamu jo. Amama ni halak Batak do, na maol rap mardalan. Tu balian pe, sai dijolo inanta i. Molo sai parjolo au, manang parpudi ho. Manang parjolo au, parpudi ho. Inna manang sai manang. Rap ma hita inna, iya, itu pola sai rap. Tingki dakdanak marsiajar mardalan. Dung remaja, holan na mardalani. Dung berkeluarga, maol rap mardalan. Dung matua, maol mardalan. Dung mate, ndang boi mardalan. Ujungna dikubur ma i topi dalan. Lah, didalani. Banyak orang sekarang berjalan, tetapi tujuan perjalanannya nggak jelas. Idia bapa mardalani. Oma i pardalanan. Dakdanak mardalani. Lah sude mardalan-dalan. Lah so tarurus be. Ngeri do memang. I do, Pak. Ala lalap i pardalanan. Kan i do?